It's about the content, ס'איז נישט אזוי about the logistics. ס'איז by the way, ס'איז פיין ווארעם, דו ווייסט נעכטן נאכט איז געווען crispy קאלט like 35, און יעצט איז די barometer ווייס איך, די temperature האב איך נישט געטשעקט. יא. וואס איז די barometer? כ'ווייס נישט. כ'ווייס נישט אבער זיי זאגן עס. יא. מסתם איז עס וויכטיג. ס'איז very nice. So יא, ס'פילט amazing, מענטשן ווילן הערן פון פון מיך about וויאזוי ס'פילט צו זיין א חתן, און so I want to give a few details וואס מענטשן האבן געוואלט וויסן. First of all ס'פילט amazing צו זיין א חתן. So לאמיר דיר פרעגן אזוי אלי, קודם כל מזל טוב, חתן געווארן, אייבערשטער העלפן זיין בשעה טובה ומוצלחת, זאלסט קענען בויען א בית מלא שמחה, א בית מלא שפע, בית מלא נחת און געזונט, דער אייבערשטער זאל רוען אין דיין דיין געצעלט. אמן. און אזוי ווי דו האסט פריער געזאגט, there's no ups without downs. יא. זאלסט קענען פארן, ס'זאל זיין מער ups ווי downs, און די downs זאלן אויך זיין ups, ווייסט כ'מיין? יא. אמן. So זאג מיר אזוי, קודם כל, ווי וואוינט, ווי הייסט דיין כלה? יא, so זי הייסט דינה שפירא. או. א רעבישער נאמען. ס'איז א רעבישער נאמען, איך בין happy אז ס'איז שפירא, meaning ווייל ס'וואלט געקענט זיין like איך ווייס נישט ווישנעווסקי אדער עפעס. יא. און עס איז א שפירא, ווייסט דאס איז א באקאנטע נאמען, although די family איז like מער modern און די טאטע'ס טאטע קומט פון אוהייאו, כ'מיין יאסי בראך'ס family, זיין ווייב מיין איך קומט פון אוהייאו, ער האלט אין איין רעדן וועגן די ישוב דארט or whatever. So out of town. So out of town, יא, but די טאטע זיי וואוינען אין לארענס און פייוו טאונס. And very very nice family, a very very good girl. די טאטע, די טאטע מאמע פארשטייען זייער גוט אידיש, מיין כלה פארשטייט די basics דא דארט, נישט אזוי גוט but you know, איז open to learn. זי גייט הייסן וועבער שפירא אדער זי דארף דיין גאנצע לעצטע נאמען? ניין, וועבער. וועבער, יא. היינט קען מען נישט וויסן. יא. ניין, זי איז completely. So ס'איז געווען א שדכן? צו אונזער main sponsor, און דאס איז א interesting one, סעל אקטיוו, a unique business catered special for the managers of groceries and supermarkets or any other kind of store. You know that music playlist that you're busy always updating, changing, making sure you have the latest album, the latest seasonal music? סעל אקטיוו creates for you a playlist that goes to every season, uniquely designed for your store, as well as if you need the certain specific timing of the day, whenever the store opens or closes, they you design it uniquely to your store hours, as well as if you need, if you want announcements in the playlist, they'll make announcements whether you have a mincha area or if you have specific store hours, or if you want to announce that the store will be closing in 30 minutes, Sell Active will put that into the system. Get yourself a music player, don't be busy with the music, and obviously your customers will love it. Selloctave.com, that's S-E-L-L-O-C-T-A-V-E.com, or you can email office at selloctave.com, or you can reach out 520-517-0332, 520-517-0332. געב א שיק א message אדער א WhatsApp צו מיין חבר יצחק פון סעל אקטיוו, and he will personally take care of you and work out something that works for your supermarket so that you can enjoy your day. So דאס, ניין, מענטשן ווילן וויסן, די אייבערשטער איז געווען מיין שדכן. I think that's a very beautiful, א מורא'דיגע זאך, like באמת די באשעפער האט צוגעפירט that דאס. So איך האב basically, איך I posted one night, כ'זאל זאגן אין ענגליש זאל קענען פארשטיין, I posted one night on Instagram about restaurant recommendations, and she responded, replied, מיט א restaurant recommendation, האב איך you know what, I'll go try it, only if you come along. פשי יא, stepped up זיין game די אינגערמאן, נו. Exactly. With Hanukkah around the corner, I want to remind you of the number one Hanukkah center, which is Eichler's Judaica, a favorite for everybody. They have a huge selection of menorahs, candles, toys, games, books, cookbooks, for all ages. Everybody can find a nice gift over there, whether it's for yourself or for somebody else. Also, they have a new cookbook coming out, the Dinner Done 2, which is a very popular cookbook. It's going to come out on Monday. You can still get it same day if you order it, and 20% off only this week. So make sure to get your order in. Also, if you go into the store, you see Hershey over there, mention my name, Weber, and that will just mean a lot to me. Also, you can order everything in the convenience of your home, 1800eichler's.com, or through a WhatsApp. 1800-342-4537, and my special gift to you, 10% off on no matter what you order in the store when you mention Weber or this podcast. Enjoy. And she said, okay, if I can bring along a friend, because for them they're a little bit more open to going out. It's not like a big, said, you want to bring a friend? Okay, I'll also bring along a friend. So I went together with my friend, and we just had a very good time. So fast forward, my friend that I brought along set up her friend with his friend, and they're already married now. Yeah. And for a while we were friends, me and my כלה, and then we started dating. So now it's about 8 months later, and here we are, engaged. ברוך השם. ס'איז נאריש צו פרעגן, וואס איז געווען דער clincher, וואס האסטו געזוכט פאר, although מען קען אויף דעם elaborate ן, א סאך, but איך בין נישט דער type פון מענטש, וואס elaborate אויף די זאכן. So on a more deeper level, I can say that I was looking for somebody that's fully Hasidish in the box, and I wanted somebody that knows how to criticize and be toxic and whatever and all these things. That's really what I wanted. Okay, and it's a באקאנטע thing. A lot of people say they're looking for a tough woman or they're looking for וואס מ'רופט a bitch, like they want that. I think that that's what I wanted on a deeper level. So it took me time to adjust and understand that that's not what she is. She's just a good person. And on the surface, what I wanted was somebody that's ערליך, that's וואויל, that aligns with my values. Not so much about the material things. It's about the values. What do we value? Are we nice to other people? Are we responsible? Are we caring? Are we ערליך? Do we want to raise a nice Yiddish home? Do we want to have good kids? And all of these things to me matter. And that's my number one message. I want to get straight to it to all the people that are looking for a shidduch and stuff. My best advice is, and maybe I'm not ראוי yet to say advice, but at the end of the day, now I am engaged. I can say that my best advice is advice יארן שוין. שוין, יעצט קענסטו זאגן, יעצט ביסטו certified. A ביסל, exactly, a little bit more. My best advice would be is to understand that it's possible that in what you say you're not looking for is what you're actually looking for. You understand? Meaning some people are so closed off to go out and give a person a chance. This girl gave me a chance. Yeah? I'm also different than every other person in her community that she's seen. She gave me a chance, and I gave her a chance. Yeah, I didn't right away say, oh, no, you're from Five Towns, it's not going to work. I need somebody that speaks Yiddish and Hasidish. I didn't say that. Give people a chance. I think that if people would adopt that, they would notice that in the thing that you're not looking for, in the person that you think that you're not looking for, there might be something for you that you are looking for. איך וויל silence my phone, עס איז פארפרוירן. So זונטאג קומט פאר די גרויסע תנאים, יא? Yeah. אם ירצה השם. ס'קומען א סאך celebrities? מ'וועט זען. It's called, איינער Moshe Wolf B. Feldman גייט זיין אם ירצה השם. מיין פריינד Moshe מיט Wolf B. Yeah. But that's too. But Moshe, וואס זאגסטו? גיב עפעס א ביסל א יחוד שמועס. ווייסט, דער רבי גיט א יחוד שמועס. אזוי הייסט דאס, מיין איך. יא? איז עס אזוי? דער רבי גיט א חתן שמועס. א הדרכה. נאר מיר דא א יחוד שמועס. איך האב פארגעסן, וואס דאס איז. ווער ס'גיט עס, וואס מען דאס. But at the end of the day, you also married 20 years. דו האסט א שטוב, האסט קינדער, האסט פרנסה. נישט אמאל גוים, א suburban אדער א Sprinter. נישט אמאל גוים, זומער, פרילינג, ווינטער. נישט אמאל גוים, מיר וועלן אייך באגלייטן. נישט אמאל גוים, מיט אלע באקוועמליכקייטן. נישט אמאל גוים, צו יעדע destination. נישט אמאל גוים, אין יעדע צייט, די situation. נישט אמאל גוים, אויף business אדער vacation. נישט אמאל גוים, רופט Yechiel's Transportation. Yechiel's Transportation, 845-444-8800. געשמאק און לאנג דערגרייכנדע וועג. מיט Yechiel's Transportation. 845-444-8800. חברה, reach out to Mechi from Yechiel's directly. The number is 347-74 Mechi. That's 347-74-632-49. Mechi. So it's interesting, because I want to stick to שידוכים for a second. איך האב א זון, וואס איז 18,5, Yanky. א superstar boy. יא. איך מיין איך זאג עס סיי ווייל איך בין זיין טאטע און סיי ווייל ער איז א superstar. Right. און ער איז מיין buddy מיט מיין זון. יא. ער ווייסט וויאזוי צו האבן א good time און ער ווייסט זיין כיבוד אב ואם איז unbelievable אויכעט. און כ'האב גערעדט מיט אים אז יעצט צוריק געפארן קיין ארץ ישראל. Right. און איך האב אים געפרעגט, יענקעלע וואס וואלסטו געוואלט אין א שידוך? און כ'האב אים געזאגט וואס איך טראכט זייער שטארק, אז יעדער איינער וויל א picture perfect שידוך, יא? א חשוב'ע איד, אפאר דאלער, א וואוילע מיידל, אן attractive מיידל, אלע גוטע זאכן. However, טאקע ווייל איך בין חתונה געהאט 20 plus יאר, at the end of the day ביסטו נישט אינדערהיים מיט דיין שווער, ביסט נישט אינדערהיים מיט דיין שוויגער, און א מיידל וואס איז דורכגעגאנגען עפעס אין לעבן ווייסט reality, ווייסט מער וויאזוי צו appreciate ן א גוטע זאך. יא. האט ער מיר געזאגט אז לכתחילה וויל דאך קיינער נישט אריינגיין like מיט א יתומה אדער פון א divorced family אדער פון א טאטע וואס איז דורכגעגאנגען א sickness אדער any serious life challenge וויל נישט קיינער officially אריינגיין דערין, although ס'קען האבן מורא'דיגע מעלות און מורא'דיגע benefits פאר life. און איך האב אים געפרעגט וואס ווילסטו? זאגט ער מיר ער וויל האבן א שווער וואס ער קען respect ן. און א מיידל וואס respect איר טאטע. ער איז זייער א driven בחור. ער איז און מען כאפט זיך נישט, מען ווערט חתנים אזוי יונג, דו ביסט אביסל עלטער שוין but אזוי יונג אז מען איז בעצם נאך א קינד, מען איז אן impressionable mind, און וויפיל מען ווייסט און וויפיל מען איז aware צו נישט aware, מען לערנט זיך אויס אסאך, מען זאגט אסאך מאל א איידעם א שטיק שווער, ביי מיר, מיין relationship מיט מיין שווער איז נישט אלעמאל smooth, but the end of the day איך האב גענומען פון אים אזויפיל, סיי מיין בעל תפילה'שאפט איז געווארן סאך מער, מיין זינגען, מיין רעדן איז געווארן מער, און כ'האב עס, ווען א מענטש קומט צו צו מיר און זאגט מיר עפעס א ווארט און כ'האב נישט קיין מושג וואס ער האט געזאגט, יא אוודאי אזוי, because כ'גיי נישט יעצט וואס האסטו געזאגט ווייל כ'האב נישט געהערט, מיין טאטע מאידך גיסא איז זייער א איש אמת, zero bullshit, zero games, like, and if he doesn't agree with you he'll let you know, האב איך מיך אויסגעלערנט פון מיין שווער, נישט אלעמאל you have to let the guy know, לאז עס פארן, ס'מאכט דיך נישט פאר קיין ליגנער, מ'קען enjoy ען א גוטע זאך אין לעבן, און ס'מאכט דיך נאכנישט קיין גראביאן, מיין טאטע קומט פון א אנדערע פלאץ אינגאנצן, מיין טאטע איז א special מענטש אין זיין וועג, איך האב מיך, מיין טאטע איז מיין טאטע. און כ' segue אביסל אוועק, ווען מען רעדט יעצט דא פון עלטערן, די וואך אין די פרשה ליינט מען די עקידה, די עקידת יצחק, און איך זאג אלעמאל, דו ווילסט וויסן וואס איז important אין Judaism, וואס איז important פאר אונזער לעבן, מאך אויף די most popular book און קוק וואס שטייט אנפאנג, די most popular book איז א סידור, און די ערשטע זאך וואס שטייט נאך די ברכות איז די עקידה. פארוואס? ווייל די גאנצע reason אונז זעמיר דא, אונזער גאנצע יחוס, יעדע שמונה עשרה הייבט מען אן אלוקי אברהם, אלוקי יצחק ואלוקי יעקב. So די עקידה איז basically אונזער entry card, אונז קען מען אריינגיין אין די compound, העי ווער ביסט? בני אברהם יצחק ויעקב. און פאר אונז האט דער אייבערשטער צוגעזאגט, ואנכי ארבה ארבה את זרעך ככוכבי השמים, איך וועל פארמערן דיינע קינדער אזוי ווי די stars אין heaven, וכחול אשר על שפת הים און אזוי ווי די sand אויף די beaches. דאס איז אונזער claim to fame, דאס זעמער אונז מיוחסים. נאך א נושא, antisemitism. כ'האב געזאגט אויב מען וויל fight ן antisemitism, קודם כל דארף מען אויפהערן צו מאכן הבדלה, ווייל אין הבדלה שטייט המבדיל בין קודש לחול, בין אור לחושך, בין ישראל לעמים, אונז זעמער different. זאגסט דאך די איינציגסטע וועג וויאזוי אונז קען, אונז זעמער equal, אונז זעמער גלייך, אונז זעמער, דו דארפסט אונז ליב האבן because אונז זעמער די זעלבע, ניין אונז זעמער נישט די זעלבע. אשר בחר בנו מכל העמים, אונז זעמער, אונז זעמער, די אייבערשטער האט אונז גע chosen ן. און אז מען ווייסט דאס און אונז זעמיר גוט within, אונז זעמיר בשלום און באחדות within, nothing around us can touch us. So צוריק צו די שידוכים נושא, ס'איז זייער confusing, די פון די actual חתן'ס צייט, און יעצט בין איך אין א אנדערע stage אין life ווי איך גיי זוכן א שידוך פאר מיין זון. און אבער דו האסט גוט געזאגט, ווייל מען זעט ווען אברהם געזוכט א שידוך פאר יצחק, האט ער געזוכט family, פארוואס family? ווייל מידות קען מען נישט, nature קען מען נישט טוישן. און אלע אנדערע זאכן קען מען זיך צוגעוויינען אהער. So ס'איז זייער וויכטיג אז ס'איז געזאגט, ס'קומט פון א גוטע family, פון א וואוילע family, די fact אז זיי זענען נאך פון out of town און זענען נישט אויפגעוואקסן מיט די גאנצע local hype איז אזא מעלה, ס'איז אזא ברכה, ס'איז אזא benefit. מיכאל וואלט געווען proud. יא, I was thinking the exact same because מיכאל knew how very well how to do that, how to see a person for who they are, he never asked who are you, where you from, ס'נישט was never דאס איז קיינמאל נישט געווען זיינע questions, און I think he would be very very proud, like און איך זעה אז ווי איך גיי און ווי איך גיי מיט איר און ווער ס'טרעפט איר, there's like they look up to it, they respect it, they tell me wow, ווייסט כאילו you got a good girl and that's beautiful, especially מיט די journey און די waiting, איך בין געווען אין שידוכים פאר 10 יאר. So to finally bring that journey to a close or to a start is beautiful that I feel so gifted and so, and I always wanted that, I always felt like when I do get engaged I want to feel very good and happy about where I am, who I am and with who I am, and that's how I feel, so I'm very excited. You just mentioned that you were in שידוכים for 10 years. Were you in שידוכים for 10 years or you were a בחור for 10 years? So I was a בחור for 10 years. Of שידוכים eligible age. Yeah. So I was a בחור for 10 years. I did not expect to even go into שידוכים. I just basically, the way it works by in yeshiva in סקווערע שטעטל, after Pesach you come back to yeshiva, you're allowed to get engaged. So before I knew it, in the first month of yeshiva, after you were allowed to get engaged, 40 of my friends were engaged. It's almost a third of the class. Wow. The next thing I know is I'm getting phone calls. Hey, we have this girl for you. You want to go out? You have this girl. Multiple choice. Yeah, and the first girl they read to me was a very nice girl from Square. They had a lot of money, yichus, a nice family, a pretty girl, the full package. So without even knowing what shidduchim is, without even knowing what I am, who I am, how I feel about the whole thing, I was in shidduchim. Now, I'm not going to choose a side. I'm not going to say if that's a good thing or not, because it was It's irrelevant. It's irrelevant. Like Kenzan, I could have done it that way, and that would have worked, because for some people it definitely does work. But I am grateful that this is how it went for me, because I feel like ich האלט שוין 8 חדשים פון קענען א מענטש, and that's when I got engaged to her. And the amount of conversations that we had, or even disagreements, or arguments, or I wouldn't call it fights, but more serious conversations, is incredible. So to be able to go into an engagement, marriage, chasana, and marriage like this is, to me, I think makes a lot more sense than the typical you meet once or twice and you go. And again, there's a middle way also, but I'm ווייסט, saying. א ביסל premature, און איך גיי sound ן אזוי ווי א זיידע יעצט. ווארט נישט צו האבן קיין קינדער, האב קינדער right away. אה, יא? איך וועל דיר זאגן א simple reason פארוואס. פארוואס? דו ווילסט אז דיין בחור'ל זאל האבן א יונגע עלי פאר א טאטע. דו ווילסט נישט זיין קיין זקן. דו ווילסט דעם בחור'ל, דיין זכר וואס דו האסט, זאל האבן א יונגע עלי. Well, אזוי ווי דו קוקסט מיר אן, ניין, אזוי ווי דו קוקסט מיר אן, I am 28, just turned 28 די וואך, ווי מיין birthday. מזל טוב, what a birthday present. יא, exactly, exactly, פון גאט. And so either way, וויאזוי ס'וועט זיין, I'm going to make חתונה מיט שם when I am, in my high 40s, at least. Okay, די jump שוין טאקע ווייט, ווייסט מיין, מאך שוין, כ'קויף שוין א חתונה פלאן, ווייסט מיין, take it easy, baby. Yeah, but I am looking forward to that. יא. So I don't want to steal the show. But ס'דא אסאך developments. יא, לאמיר הערן וואס טוט זיך. איך מיין איך האב שוין גע share ט די basics. So די לעצטע זאך וואס האט זיך developed די וואך איז איך דארף אן office slash studio. Because. I realized I gotta get out of the house, איך דארף האבן א פלאץ ווי איך קען, it's מיין אייגענע ד' אמות, איך קען דארט זיצן, קיינער שטערט מיך נישט, און whenever איך האב אן inspiration קען איך עס record ן, איך קען מיך מסדר זיין, איך קען שרייבן, און ס'איז זייער וויכטיג פאר א מענטש צו האבן וואו צו גיין. So האב איך געטראכט צו מיר, אז איך גיי גיין אין אפיס, קען דאך די office building האבן א benefit אז איך בין דארט. So let's do a deal, איך גיי נעמען אן אפיס בחינם, און. איך האב מענטשן, יא. איך האב מענטשן. מענטשן איינמאל א וואך צו איינמאל א חודש. ניין, ס'איז ווייל מיין content איז reality, איז דאך automatically ווערט דיין בילדינג א market. Correct. און איך מאך א commission אויף יעדע אפיס וואס ווערט געדינגען. וועגן מיר. און מען mention ט אייער פריינט משה. יא. פארוואס דארף איך ביידע? ווייל to have an ongoing benefit פון עפעס איז זייער וויכטיג to keep a good feeling about giving content. אז א מענטש, וועגן דעם האט איינער געזאגט, סרולי גרין האט, by the way סרולי גרין, freakin' album, א super freakin' star וואס ער איז, און ער האט געזאגט, איך בין געווארן distracted, דו זעסט ווי ווי שנעל? יא האט ער געזאגט אז אויב איינער באצאלט אים פאר די חתונה איז די חתונה אינגאנצן אנדערש. Oh wow. I understand. But מאידך גיסא זאגט איינער, איינער האט מיך באצאלט די גאנצע דזשאב 2 וואכן פארדעם, און יעצט ארבעט איך פאר אים בחינם. פארשטייסט? ס'איז דא ביידע צדדים. But especially א ongoing relationship ווי דו דארפסט כסדר האלטן אין איין deliver ן און יענער האט א benefit דערפון, ווילסטו, דארפסטו האבן א monetary compensation in order אז דו זאלסט פילן אויכעט גוט about די relationship. So ס'איז די נייע office building אויף Lakewood Road, ס'הייסט די בלאק. יא, די ריזיגע. יא. כ'וויל אויך א אפיס דארט, איך מאך מאכן די זעלבע deal. לויט דיין, הער אויף, די כאפט מיר נישט צו די ביזנעס, אלי. זאלסט מיר ארויסלייגן פון. ס'איז double. און ס'האט א balcony. No way. איך בין דאך א smoker, ס'איז ממש unbelievable. איך דארף נישט די ongoing deal, איך דארף just די אפיס. Just ביסט מסתפק במיעוט. אפשר טאקע. אלי איז א מסתפק במיעוט. ווארען באפעט זאגט אז דאס איז אזא משוגענע quality פאר success, low expectations. ממילא יעדע קליינע זאך איז א win, און א win ברענגט א win. ווייסט וואס בעסער געזאגט, איך קען זיין די ערשטע אפיס וואס איך דינג און דו מאכסט די commission. ער רעדט צום זאך, דער בחור רעדט צום זאך. און די צווייטע זאך, which is, it's going on for so long already, so די excitement איז נישט ממש דארטן אזוי ווי ס'איז געווען א יאר צוריק. But ס'פילט רואיגער. But שביתה is happening. And סיי די spread, שביתה spread, which is made out of the smoked שביתה. And I introduced now a new product, which is, it's מלח שביתה, it's a שביתה salad, it's made out of cured שביתה. But it's different, it's cured entirely different, a different recipe, a different method. איך זאג אלעמאל, איך האב נישט ליב קיין רויע פיש, איך האב נישט ליב קיין cured פיש, פארוואס? ס'ווייעך, ס'שמעקט פון פיש, ס'קען זיין, I don't know, איך וויל עס נישט. יא, sensitive on the stomach for a lot of people. ווען א זאך איז געקאכט טוישט זיך פיר זאכן, ס'טוישט זיך די color, ס'טוישט זיך די texture, ס'טוישט זיך די שמעק, און ס'טוישט זיך די taste. אויב ס'שמעקט אזוי ווי רויע פיש, ס'קוקט אויס אזוי ווי רויע פיש, ס'פילט אזוי ווי רויע פיש און ס' taste ווי רויע פיש איז עס רויע פיש, קענסט עס רופן וואס דו ווילסט. מיין מלח שביתה, מיין cure, ס'איז א אנדערע color, א אנדערע texture, א אנדערע שמעק, און א אנדערע taste. So וועגן דעם בין איך reluctant אפילו עס צו רופן cured because מ'זאל נישט קיין טעות האבן מיט קיין אנדערע cure, ס'איז ממש אן אנדערע זאך. און איך זעה סייעתא דשמיא דערין. און נישט נאר דאס, ס'איז אזוי funny because ס'דא אסאך מענטשן וואס זיי טוען אן effort און זיי זעען א ברכה אין וואס זיי טוען ממילא טוען זיי נאך און נאך. איך ווען איך לויף נאך עפעס ווייס איך אז ס'קומט נישט פון דארט, ס'גייט קומען פון אן אנדערע זייט. יא, but דו לויפסט. But דער רבונו של עולם וויל נאך אלץ אז איך זאל טון, און כדי איך זאל אפילו נישט האבן קיין טעות אז ס'מיר, קומט עס פון די זייט. ביי וועם איך מאך עס, איך ווייס נישט צו ער וויל זיין נאמען זאל זיין public. But ער געט מיך א space אין זיין manufacturing facility, און ער קויפט פאר מיך מיינע מאשינען, ער accommodate מיך, ער לייגט אויס די גאנצע upfront funding וואס ס'דארף פאר דעם, און ס'איז געקומען by chance, obviously נישט by chance, and listen how it happened, איך בין געווען אין בשר רעסטוראנט אין מאנטיסעלא, און איך רעד מיטן באבוס, און ער זאגט מיר, איך האב דעמאלטס ארויסגעלייגט די spreads אין די stores, ער זאגט מיר ס'איז אזוי אינטערעסאנט, ווייסט קיין איין קאמפאני, ביסט געגאנגען צו עטליכע, ביסט געגאנגען צו, און nobody took, קיינער האט זיך נישט געכאפט אויף די מציאה, nobody saw what you saw. אינמיטן walk ט אריין א איד, און די owner פון בשר זאגט מיר, אה, ער איז שעפע. זאג איך אים, איך האב מיך געטראפן מיט שעפע. זאגט ער מיר, האסט דיך נישט געטראפן מיט מיר. בקיצור, he didn't make an impression like a businessman, he didn't make an impression like a person who has money, I don't know him. So you judge a book by the cover. איך האב נישט געהאט קיין נערוון דעמאלטס really צו רעדן מיט דאס. און ער זאגט מיר, משה קום מאך עס ביי מיר, איך מאך דיר עס. און אין מיין mind טראכט איך, יא יא. ער נעמט א טעלער פון טשולענט, די קוגל מיט דאס, און ער זאגט מיר, משה קום זעץ זיך אראפ. און I totally didn't give him the credit that he deserved, the respect that he deserved, און אבער פון דעסט וועגן א מענטש בעט איך זאל מיך אראפ זעצן מיט אים, זעץ איך מיך אראפ, איך בין געזעצן מיט אים, we had a very nice conversation, אבער ס'איז געווען אין א position ווי I didn't feel like I'm gonna have any benefit from the guy, as matter of fact איך טו אים א טובה, און at the end after a week of trying other different ways it hit me, משה פארוואס רופסטו נישט אן דעם מענטש, דער מענטש האט דאך געזאגט ער וויל דיר עס טון, וכך הווה, so ס'האט זיך פארזוימט אפאר חדשים מיט logistics whatever, but it's happening. I signed contract מיט די distributor, Masterco, א serious distributor, ס'גייט זיין אין אלע געשעפטן, obviously we gonna roll it out strategically, but ס'גייט זיין אין אלע געשעפטן. יא, so ס'האט ממש א גרויסע chance פאר success. Right. It's so beautiful. און איך וויל just mention ען נאך א point פארוואס איך בין אזוי excited וועגן דעם, איז because איך בין שוין 41 going on 42, און איך קען מיינע מעלות און איך קען מיינע חסרונות. מיינע מעלות, איך קען אנפאנגען א זאך, איך קען hype ן א זאך, איך קען זיין passionate about א זאך like nobody else. כ'האב גוטע ideas, כ'האב א גוטע vision. However, ווען ס'קומט צו execution, logistics, distribution, collections, billing, customer service, דאס איז נישט מיין strength, און אז איך בין tied down צו דעם, מאכט עס מיר agitated און ס'נעמט מיר ארויס די אפעטיט פון די גאנצע זאך. So דא האט דער אייבערשטער צוגעפירט אז די manufacturing logistics גייט זיין care גענומען, איך גיי אריינקומען נאר בעצם, עי מאכי, איך גיי אריינקומען בעצם נאר מאכן די product, quality control, מאכן זיכער אז ס'איז געמאכט געווארן אויף דיין standard. מיין standard, אז ווען א מענטש עסט מיין עסן, ווייס איך, בין איך confident צו זאגן יא, דא האסטו א delicious זאך. און ווען ס'קומט צו distribution בין איך אויך נישט involved מיט deliver ן די boxes. און ממילא מ'קען זיך ארויסלערנען פון דעם, יעדער איינער דארף וויסן זיין strengths און weaknesses, און אז מ'קען eliminate ן די weaknesses קען מען זיין אסאך מער successful מיין איך. מיין ראש ישיבה פון בעלזא ישיבה אין חיפה פאר איך בין אוועק געפארן צו מיין חתונה זענען מיר געגאנגען אויף א שפאציר, ער האט מיך זייער ליב געהאט, און ער האט מיר געזאגט משה, ר' נחמן זאגט א ווארט, דאס א בעלזער ראש ישיבה זאגט נאך א ר' נחמן זאך, מענטש האט א טאפ אויף די floor, איין הענטל שאקלט זיך און איין הענטל איז שטארק, ער וויל עס אויפהייבן, ביי וועלכע הענטל הייבט ער עס אויף? ביי די שטארקע, פארוואס? ביי די שוואכע, ס'איז דאך צוברעכט, ס'זאל אראפפאלן. זעלבע זאך א מענטש, דו האסט מעלות מיט חסרונות, דו ווילסט דיך אויפהייבן, הייב דיך אויף מיט דיינע מעלות, don't start focusing on your shortcomings דארט וואו דו מוטשעסט דיך, פארוואס? ווייל דו גייסט פאלן. I like it. שיין ווארט. און יא, so איך בין זייער זייער excited וועגן דעם, because. איך מוטשע מיך פאר פרנסה since the day I started working, which is 22 years. ס'איז דא אסאך זאכן וואס מ'קען זיך לערנען, but so די fact אז די outlook, די forecast קוקט אויס בעסער, דאס אליינס ברענגט אביסל הרחבת הדעת. Right. Wow. און so דאס, that's what's up. That's what's up. איך בין עכט excited, און אזוי ווי איך האב גע mention ט אין אנפאנג, איך try צו מאכן baby steps אין מיין life, personally, spiritually. פארוואס? ווייל איך ווייס דער אייבערשטער האט מיך געגעבן אסאך כשרונות אין געוויסע פלעצער, און I feel like I'm wasting time, I feel like כ'גיי ארויפקומען אויבן, מ'גייט מיך פרעגן מושי ווי איז די ווידיאו? פארוואס איז די ווידיאו נישט ארויסגעקומען? פארוואס איז די פאדקעסט נישט ארויסגעקומען? וואס זאל איך ענטפערן? כ'האב גע stone ט? So ס'געט מיך, און נישט נאר דאס, איך זע אויכעט אז ווען איך מאך השתדלות אויף מיין content, שביתה גייט בעסער, marketing גייט בעסער, פארוואס? ווייל content איז דארט ווי איך בין מער ווי אנדערע. נישט ווייל איך האלט מיך גרויס, פשוט ווייל איך בין realistic. ס'איז די שטארקע הענטל. יא, ס'איז די שטארקע הענטל, און צו זיין אנערקענען א מענטש'ס מעלות, און ווער ס'האט דיך געגעבן די מעלות, ס'איז נישט דא קיין הייליגערע זאך ווי דעם. און אויך די וואך אין די פרשה, אברהם אבינו האט געמאכט אן agreement מיט אבימלך, און ס'שטייט ער האט געבויט דארטן הכנסת אורחים מיט דאס מיט יענץ, ווערט געברענגט אז נאך די זיינע געסט פלעגן עסן פלעגט ער זיי זאגן, און מען פלעגט אים זיך באדאנקן, זאגט ער, נישט פאר מיר דארף מען זיך באדאנקן, מען דארף דאנקן דעם אייבערשטן וואס ער האט עס געגעבן. So טאמער איינער האט געזאגט wow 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 back off איך דארף דאס, איז געקומען א גראבע bill. איך זאג oh wow וואס קענסטו מיר, וואס charge סט מיר 50 דאלער פאר א soda, ביסט אין זאגט מען ביסט אין די desert. זאג okay fine איך וועל דאנקן דיין רבונו של עולם. So אסאך מאל איז uncomfortable צו נעמען א קאמפלימענט ווען דו ווייסט אז ס'איז סייעתא דשמיא, יא? דא קומט צוריק מיין טאטע מיט מיין שווער, מיין טאטע וואלט געזאגט פאר יעדעם איינעם ס'איז נישט מיר, ס'איז דער אייבערשטער, לאמיר זאגן צוזאמען שכוח פארן רבונו של עולם, און מיין שווער וועט זאגן thank you so much, יא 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 יא. די חילוק איז נאר, מיין שווער מיינט עס אמת'דיג. כ'האף אז מיין שווער הערט עס נישט, but ניין but מכל מלמדי השכלתי, מ'דארף וויסן ווי איין און ווי אויס. כ'פיל אביסל ווי איך בין self consumed, כ'רעד פון מיר, ווען דו ביסט די חתן פון כלל ישראל דא. ניין, זי געבט מיך א break, vacation. Only way to get over something is to go through it. און ברוך השם איך קען קומען דא אויף דיין פאדקעסט און רעדן positive זאכן, הגם אז דו ווילסט עפענען די אנדערע לעדל קען איך עס עפענען אין א רגע. But איך וויל נישט אריינגיין דארט ערב שבת, איך וויל אריינגיין רואיג. און מיין מלכי, I'm going to open house, איך האב א טאכטער אין eighth grade, I'm looking for a high school, און איך זוך א high school ווי זי קען succeed ן, ווייל זי איז א לכתחילה, און טאמער א לעיקוואד school זעט נישט אז זי איז א לכתחילה, גייט זיין גרויסע פראבלעמען, because זי איז נישט די type וואס זי קען זיין א לכתחילה מיט א בדיעבד. א לכתחילה'דיגע מיידל וואס ווערט גע label ט א בדיעבד איז א recipe פאר disaster. So גיי איך צו אביסל מער מאדערענערע schools, און איך בין געווען אין א open house אין פריש אין פערעמעס, און איך בין געגאנגען מיט מיין רעקל, זי האט זיך געבעטן ביי מיר טאטי don't wear your רעקל, but מיין point איז, just because you're going into a different environment you don't have to lose who you are, embrace who you are. פונקט פארקערט, ברענג דיינס ווער דו ביסט אריין אין די נייע environment. יא, 100%. On that I can share, I can say that. I felt like there were so many שידוכים וואס כ'האב געטוהן in the past און מ'האט גערעדט און דאס, where the whole conversation was about די רעקל, you remember what מיכאל used to say, איז דאך אויך געווען אין שידוכים. האלא, די bees קומען צו די honey. Thank you. You remember מיכאל used to say if somebody asked about די הוט, האט ער געזאגט האב חתונה מיט די הוט, you know? I don't need your בעקיטשע, I don't need your בעקיטשע. So I felt like so many of די שידוכים וואס מ'האט מיך אנגעטראגען, it was all about די הוט און די לבוש, און וואס גייט ער טוהן, און but he's on social media, how many girls האבן מיך אנגעטראגען, און ווען זיי האבן געזעהן מיין profile, אה, I know him, he's famous, he's not for me. איך האב אלץ געזאגט פאר מיין מאמע, if דאס איז אויף וואס זיי האבן געקוקט גלייך, if that's what how they categorized me, oh ער איז famous ער איז נישט פאר מיך, דארף איך נישט אזא מין מענטש. You couldn't look past מיין personal business that happens to be made me a very successful person אז איך זאל קענען אויסהאלטן א לעבן. לייק איף יו קענט לוק פעסט דעט, ביקאוז די פיפל דעט דו נאו מי נאו האו פרייוועט ענד personal I am, like meaning דאס וואס מען זעט אין public איז about my career, and who I am in person and how I am with my friends and how available I am to them is something else, so און די זעלבע זאך איז מיט די לבוש, here I met a family and a girl that have no questions about what I wear, how I wear it, they never look at it, they never, וואס זאגסטו אויף דעם לבוש, די אדם jacket? יא, ס'איז זייער שיין. So I think I can definitely relate that every person should be proud with who they are and how they are, and I think that sometimes when you're taking a שידוך within your own community there's more questions. אז איך האב חתונה צו א חסידישע family, I think there would have been situations ווי איך גיי דארט פאר שבת און די שווער זאגט טוה אן די הוט און רעקל, and I know there's certain, די טוה אן די בעקיטשע, די שטריימל בעקיטשע, אדער whatever, meaning so there's, and of course there are families where I could have gone into א חסידיש family and nobody would ask that, but I'm saying יעדע זאך קומט זיך מיט זיין package and it's important to be proud with who you are and how you are, and I think that that's something that ברוך השם I was able to find somebody that fully accepts me for who I am, like the real me, without the fame, without the career, without the outsides what I wear, just for me as a person. That's what I feel with my כלה, that's what I feel towards her. Like I feel like I truly accept and love this person no matter what she does, how she does it, it's about her. Wow. ס'איז זייער וויכטיג אריינצוגיין מיט אזא mindset אין any relationship, to accept the other person for who they are. רבותי, I feel like it's very important to point out progress when progress is made. מיין חבר אלי גייט היינט זאקן. Exactly. יא, thank you. Wow. וועלכע איז דאס? וועבער? וואס שטייט דארט? Ted Baker. אה. ס'איז א שיינע זאקן. ס'איז א הויכע קוואליטעט. דו זעסט א פראבלעם אז דו ווילסט גיין אביסל controversial, you're seeing an issue with schools, meaning מ'מאכט problems, ס'איז דא א רשעות דארט? ס'איז דא אן awareness וואס מ'דארף מאכן? אדער ווייסט מענטשן פרעגן האבן מיך אייביג געזאגט, דו ווייסט מוסדות, מענטשן האבן מיך אייביג געזאגט מוסדות מיט די קינדער מיט דאס, I don't think כ'האב א פראבלעם, because די מוסדות וואס מאכט א פראבלעם גיי איך אפילו נישט אהין, like I'm not even, איך גיי אפילו נישט try ען. פארשטייסט וואס איך זאג? So איך גיי זיין יעצט זייער controversial. Okay. און ס'נישט מוכרח וואס איך גיי זאגן איז אמת, obviously ווייל איך ווייס נישט. Okay. But אין די לעצטע האלבע יאר איז געשען crazy טראגעדיעס דא אין לעיקוואוד מיט תינוקות של בית רבן. אין די זומער זענען געהארגעט געווארן פיר הייליגע בחורים בני תורה. און יעצט א טאג נאך סוכות זענען געהארגעט געווארן נאך פיר בחורים, תינוקות של בית רבן, וואס אויף זיי שטייט די וועלט. און די fact אז קיינער האט דאס נישט געזען, און קיינער רודערט נישט, און מען האט נישט גוזר תענית געווען דערויף, איז א ראיה אז מען זעט עס נישט, און nobody skipped the beat. Nobody is really in touch מיט די יונגווארג, ווער זיי זענען, וואס זיי זענען, און מיט וועלכע וועלט זיי לעבן, און ס' create אזא disconnect פון upper management ביז די יונגווארג. יעדע קינד, יעדע בחור, יעדע מיידל איז connected. איינער יעדן טאג, איינער אויף א אייגענע device, איינער אויפן חבר'ס device, איינער אויף א שכן'ס device, איינמאל איינער א וואך, איינמאל איינמאל אין צוויי וואכן. די קיאסק. טאמער צו זיין access, צו האבן access און touch ן א device איז חזיר טרייף, ווען דאס געשעט האט ער שוין נישט וואס צו לערנען גמרא. ער האט שוין נישט וואס צו דאווענען, ער קען נישט רעדן צום מגיד שיעור anything because ער trust נישט דעם מגיד שיעור, ווייל ער ווייסט אז דער מגיד שיעור זעט נישט מיט אים eye to eye. די חפץ חיים האט געזאגט דער איינציגסטע סיבה פארוואס ער האט נישט געזאגט אז רעדן לשון הרע איז אזוי ווי עסן חזיר, ווייל ער האט מורא געהאט מען גייט זיך נעמען עסן חזיר. צו technology איז גוט צו technology איז נישט גוט, איך בין נישט דער וואס רעדט, אדער איך בין נישט דער וואס דארף געבן אן opinion, און כ'מיין די opinions זענען קלאר. איך רעד אבער פון reality. ס'איז דא אמאל עת לעשות, און די divide צווישן די educator, צווישן די מחנכים מיט די קינדער, ס'איז דא א iron wall צווישן זיי וואס הייסט technology. אז איך ווייס אז דו קוקסט אן technology אזוי wrong, און איך האב access דערצו, there goes the relationship. So ווען יענקל איז געווען אין ישיבה, האב איך געזאגט פאר זיין מגיד שיעור, טו מיר איין טובה, רעד נישט פון קיין technology, נישט נאר צו יענקי, צו קיין איין אנדערע פון דיינע בחורים, אזוי וועסטו האבן א קשר מיט זיי. און איך טו זייער א געוואגטע שריט אין די אויגן פון אסאך מענטשן, but מיין point איז, אזוי ווי איך האב דיר פריער געזאגט, מלכי איז א לכתחילה'דיגע מיידל, she is a superstar, א קלוגע מיידל, א intelligent מיידל, און she does good in school scholastically, but די preaching וואס teachers טוען אסאך מאל agitate איר ווייל ס'איז נישט אויף די זעלבע picture, ווען מ'רעדט פון כולל, ווען מ'רעדט פון תורה, מ'רעדט פון אלע אנדערע זאכן, ווען רוב טאטעס פון די מיידלעך, נישט רוב, יעדער מענטש דארף ארבעטן, און די חשיבות פון value ען א מענטש וואס ברענגט דיך ברויט אויפן טיש, וואס געבט דיך sustenance, וואס support דיך, ס' clash ט מיט זייער daily lives, דו פאר'חזר'סט אידישקייט, און איך ארבעט זייער שטארק צו זאגן פאר מיין טאכטער מלכה, דער רבונו של עולם האט דיך ליב מיט א skirt, מיט א הויזן, מיט א, צווישן דיר מיט גאט טאר גארנישט אריינקומען. אוואדע ער האט דיך געגעבן צניעות, און צניעות איז א גוטע זאך פאר דיר, אבער נאר דו קענסט דאס realize ן, קיינער קען נישט realize ן אז עפעס איז גוט פאר איינעם און ממילא וועגן דעם זאל ער עס טון. און so איך בין געגאנגען צו א school, און נאכדעם וואס אונז זעמיר ארויסגעקומען פון דארט, זאגט זי מיר טא, I felt like I went to Israel, like Yanky went to Israel and he became like free man and he could do whatever he, און ער טוט beautiful, ער לערנט און ער ממש, she felt like she is in a place where she could be accepted, where she could be מלכי, she doesn't have to play, she doesn't, ס'איז נישט דא קיין friction צווישן די school's values מיט אירע values. So מיין goal אין life איז נישט short term, מיין goal אין life פאר מיינע קינדער איז for them to be healthy, productive, successful humans, און אויף די long run. און ווען א מענטש גייט דורך די kinks ווי מען זאגט, איך האב סאך ענדערשער זי זאל עס דורך גיין ווען זי איז 13, ווי זי זאל זיך קומען מאכן TikTok ווידיאוס ווען זי איז 20 און 21. ווייל איך קוק עס אן, nothing wrong with whatever, ווייסט וואס איך מיין? But דו זעסט א 20 יעריגע מיידל, א 22 יעריגע מיידל הייבט אן act ן ווי א קינד אויף Instagram צו אויף social media, ווייל זי האט עס נישט געקענט טון ביי די 13, ס'איז ridiculous. 100%. So איך האלט אז דאס איז זייער וויכטיג, דאס אז דו רעדסט פון דעם און דו share סט וועגן דעם איז זייער וויכטיג, because ס'איז דא א וועלט וואס האט values, און many of the values און וועגן וויאזוי מען לערנט אויס פאר מענטשן איז not really explained. יעצט איך גיי נישט ארויס אויף א, איך האב א פאדקעסט, איך האב דאך יא א platform, possibly the most listened platform ביי כלל ישראל. But איך בין נישט דא צו זאגן פאר מענטשן וואסערע value צו adopt ן אדער accept ן. איך בין נאר דא צו זאגן פאר מענטשן וואס איך האב געטון. איך האב נישט געזאגט פאר קיינעם גיי און גיי און date אדער און גיי מאך א relationship מיט איינער וואס איז פון א אנדערע background ווי דיך. איך זאג פאר מענטשן וואס איך האב געטון און how it worked for me. Maybe I'll suggest און I'll say be a little bit more open minded, but איך share מיינע values און on a day to day life. מיין value איז צו זיין א healthy מענטש. I do want to work out, I do like to go swimming, I do enjoy a cold plunge, a meditation. Breathwork, די זאכן, דאס enjoy איך אלס א value. And my hope is that people listen to this, they see it, and they can decide for themselves א רגע. So איך האב אדער די value וואס איך האב דא, וואס מ'לערנט מיך אויס דא, ס'קען זיין א family, ס'קען זיין friends, ס'קען זיין אין זייער חדר, ישיבה, מוסדות אדער authority וואס זיי האבן. אדער קענען זיי זאגן א רגע, ווייסט, איך הער אים אויס אויפן פאדקעסט, און ער האט גע mention ט די מין זאך אז ער אליין טוט עס, וואס געשענט טאמער איך וועל עס אויכעט אויס try ען? לאמיך זעהן. ס'איז דאך נישט קיין, מיך נישט געבעטן צו עסן חזיר פלייש. ער האט געזאגט ער מאכט אביסל breathwork, לאמיר זעהן וויאזוי דאס קען affect ן מיין life. ווייל אין חדר און ישיבה לערנט מען נישט אויס וועגן breathwork. אין חדר און ישיבה לערנט מען נישט אויס וועגן budget ן. אין חדר און ישיבה לערנט מען נישט אויס וועגן ביזנעס. So, און ביי די school אויך, די זעלבע זאך, it's not about. יענע school יא. וואס? יענע school יא. אין איר school. But איך זאג אין general, אין public school לערנט מען נישט אויס וויאזוי צו טון ביזנעס, they don't want you to do business. So I'm saying that ווי וויכטיג ס'איז, און פאר דעם appreciate איך די פאדקעסט, because איך ברענג יא ארויף מענטשן, א entrepreneur, א טאטע וואס care ט, א מענטש וואס קען באשטיין ארויסצוגיין פון די ordinary וועג צו יא share ן אביסל וואס ער טוט און זיינע feelings. און דיין share ן feelings זאגט פאר א מענטש א רגע, אויב משה וועלף בער האט feelings און ער איז א entrepreneur, א טאטע, א מאן, א successful מענטש, א מענטש א אוהב לבריות, אפשר קען איך אויכעט share ן מיינע feelings מיט א מענטש וועם איך trust און ס'איז okay. דאס איז א value, ס'איז א value, do I lock up my feelings or do I share my feelings? ס'איז א עכטע value אין life, it's a value, it's important אין relationships, וויפיל relationships גייען אן און קיינער share ט נישט גארנישט מיטן צווייטן, מ'האט אונז נישט אויסגעלערנט, מ'האט אויסגעלערנט men, it's weak for a man to share, אדער די פרוי פילט ווי זי וויל נישט זיין די cry baby so she's not gonna tell the husband וויאזוי זי פילט. דאס אלעס איז scary זאכן. So I'm proud and grateful that I can have this platform, מ'קען share ן values, זאכן וואס קען apply ען צו יעדע מענטש down the line that can be helpful to every person, and probably that's why כלל ישראל feels so connected to me, and I appreciate it, and I feel you guys, and that's really. א יאר צוריק, איך האב געהאט א פאדקעסט מיט ר' מאנעס פרידמאן, האט מיך געפרעגט פארוואס מאכסטו א פאדקעסט? האב איך געזאגט, א' because איך וויל attention, ב' ווייל ס'העלפט מיך פאר ביזנעס, און ג' ווייל איך וויל העלפן מענטשן. האט ער מיר געזאגט switch it around, די ערשטע זאך זאל זיין דו ווילסט העלפן מענטשן. And that's how I feel right now, ברוך השם I made it אין ביזנעס, כ'בין successful, וועבער מידיע איז doing very very well, מען sign ט אויף, literally this week alone I signed up three four new clients, like I'm hiring and I'm bringing on clients and it's amazing ברוך השם, and we do social media management, ס'העלפט ארויס מענטשן פאר ביזנעסעס, לינקדאין, אינסטעגרעם, it's amazing, I'm very grateful for this business, but the main thing that I want to do is to help people, to help people, אין any area, כ'האב געהאט ארויסגעלייגט many podcasts אויף relationships. I want people to know a little bit וואס טוט זיך, כ'האב ארויסגעלייגט פאדקעסט מיט ר' שלמה עקשטיין, די ערשטע חסידישע אינגערמאן אויף מיין פאדקעסט, האט געהאלטן ביים רעדן אין אידיש וועגן relationships. די פאדקעסט, כ'האב ארויסגעלייגט part one און two, איבער 15,000 views just אויף יוטוב אליינס. מענטשן דארשטן, זענען הונגעריג פאר דאס. I'll finish מיט איינע פון די ווערטער וואס דו האסט געזאגט. דו האסט אמאל געזאגט, כ'דענק נישט regarding וועלכע רב, רבי, צו מ'האט גערעדט אין general, צו מ'האט גערעדט וועגן specific איינער, האסטו געזאגט, דער מענטש רעדט נישט צו זיין ציבור. ער רעדט נישט צו זיין ציבור. דו זאגסט שלש סעודות תורה, דו רעדסט נישט צו דיין ציבור ווייל דיין ציבור איז נישט אין בית מדרש. געדענקסט האסט אמאל געזאגט דאס? אבער ס'איז א גוט ווארט, מסתם האט ער עס געזאגט משה. האסט געזאגט די ער רעדט נישט צו זיין ציבור, and I think that it's so true, my וואס איך beg פון מענטשן און what I plea איז, און especially טאמער ביסטו יא מער אין א סיסטעם, דו הערסט דאס אויס און דו האסט 10 קינדער אינדערהיים, רעד צו דיינע מענטשן, פארשטיי וואס זיי דארפן, it shouldn't be about you all the time, ס'איז זייער גרינג צו זאגן, ווייל דיין טאטע האט דיך אויך אויסגעלערנט צו זאגן אז ביי אונז האט מען אזוי געטון, ביי אונז האט מען אזוי געטון, ביי אונז האט מען אזוי געטון, וואס האט ביי דיין קינד אזוי געטון, וואס איז דיין, וואס טוט דיין קינד? נו? ביי אונז האט מען אזוי געטון, וואס טוט דיין קינד אבער? דיין קינד גייט אן זיין וועג, ווער איז דיין קינד? יא. וועלכע וועלט לעבט ער? יא. ווייסט אפילו וואס ער גייט פאר אין זיין לעבן? Exactly. Do you know what he's, what demons he's battling? דו ווייסט וואס א פייגלעך האט אין קאפ? Do you, can you even understand זיין generation? ביסט 50 יאר עלטער ווי אים, דו פארשטייסט בכלל וואס טוט זיך ביי אים? אדער איז just apply דיין, אזוי ווי דו פארשטייסט יעדער מענטש האט א אנדערע diet, meaning וואס ארבעט פאר אים, וועלכע עסן זיי האט ליב, די זעלבע זאך איז מיט spiritual connection. יעדע מענטש דארף א אנדערע journey. I got fired up. יא, I got fired up, אביסל passion דא. I really care for people, and by the way, I'm sorry, איך וויל נאך איין זאך, hold that thought a second. איך וויל זאגן, איך באקום די phone calls. I get the phone calls almost every day, and probably you do as well. פון בחורים, מיידלעך וואס struggle ען אריין, פון עלטערן וואס זענען ignorant. Please, release די ignorance. אויב איך קען פאר איין טאטע צו let go of די ignorance, צו זיין אביסל open minded, און open minded מיינט ס'זאל נישט גיין דיין וועג. Bottom line, okay? ס'זאל גיין דיין קינד'ס וועג, איז please, let's do that פאר כלל ישראל. כ'וויל צוריק גיין, דו האסט גע mention ט וועגן רעדן און share ן און זיין אפן. איך גיי אלעמאל מיט חזל. חזל זאגן אונז הבא לטהר מסייעין אותו, איינער וויל זיין pure, איינער וויל זיין אמת, העלפט מען אים. מען העלפט אים פון הימל, און מען העלפט אים, מענטשן העלפן אים on a physical level. אזוי ווי איך האב אנגעפאנגען, איך בין אריינגעקומען דא מיט די חובת הלבבות. איך קען לעבן נאר מיטן בטחון, נאר מיט אמונה, נאר מיטן אייבערשטן, איך קען גארנישט אליינס. און איך טוה זאכן מיט די right intention, מיט די benefit פון מיין קינד אין mind, איך נעם מיך אינגאנצן ארויס פון די picture, ס'איז irrelevant צו מיר. מענטשן זענען זייער busy מיט די אימעדזש מה יאמרו הבריות. קיינער צאלט נישט מיין bill. דאס איז די value ווי דו לערנסט אויס פאר מענטשן, look at how you care for your daughter. It's not about you. האסט נישט געזאגט קיין ווארט וועגן מיך. It's about her. וויפיל טאטעס טוען קענען זאגן די זעלבע? חזל זאגן אונז חנוך לנער על פי דרכו, די וועג פון דעם קינד, וואס איז די benefit פון מחנך זיין א קינד אויף זיין וועג, און נישט impose ן דיינע values און דיין וועג אויף אים, ווייל גם כי יזקין לא יסור ממנה, אזוי ווען ער ווערט עלטער גייט ער נישט ווערן, ער גייט נישט אראפגיין פון דעם וועג, פארוואס? ווייל ס'איז אלעמאל געווען זיין אייגענע וועג. די הייליגע פיאסעצנער זאגט אז ווען א טאטע אדער א מחנך איז מצווה, command, א קינד צו טון עפעס, דאס איז נישט קיין חינוך, די קינד טוט וואס דו האסט אים געבעטן. די מינוט וואס ער איז נישט אין דיין קאנטראל, אין דיין jurisdiction, אדער וועט ער עס יא טון אדער וועט ער עס נישט טון. However, טאמער ס'איז דאס קינד'ס וועג אלעמאל געווען, וועט ער ווייטער גיין אויף די, there's no reason he should change once ער גייט ארויס פון דיין הויז, ווייל ס'איז אלעמאל געווען about him. און מ'האט מיך גע question ט עטליכע מאל, נאנטע, מושי, you gotta watch out what you doing, you gotta hear. איך האב געוואוסט מיינע intentions זענען pure, מיינע intentions זענען לשם שמים, און אזוי ווי די חובת הלבבות שרייבט, איינע פון די benefits פון לעבן מיט בטחון איז אז מען שרעקט זיך נישט מה יאמרו הבריות, פארוואס? ווייל דו בעטסט דעם אייבערשטן, רבונו של עולם איך וויל דיך serve ן, איך וויל דיך דינען, איך וויל טון דיין רצון, העלף מיר. און it's all about your relationship מיט די רבונו של עולם און וואס איך טו פאר אים אין די וועלט, און ס'האט מיט קיינעם גארנישט. און אזוי ווי איך האב דיר אנגעפאנגען זאגן, דער אייבערשטער האט צוגעזאגט פאר אברהם אבינו קינדער מיט געלט מיט אלע גוטע זאכן, און פאר די נעקסטע 100 יאר האט ער נאר געהאט misery, און די קינד האט ער געהאט ביי די 100, געלט האט ער. Doing the right thing is one thing, seeing results is another thing, און מען דארף נישט ווערן discouraged פון איין זאך צום צווייטן, you just gotta keep it simple, וואס וויל דער רבונו של עולם פון מיר יעצט, וואס קען איך טון, און אמת'דיג זיך ארויסצונעמען פון די picture, די ווייניגער מען נעמט, די ווייניגער איך ס'דא, די מער גאט קען זיין אין דיר. אלי, לאמיר לייגן א שליס אויף דעם גאנצן דאס. טייערע בחורים, טייערע מיידלעך, יעדער איינער זאל טרעפן גוטע שידוכים, אמן. דער אייבערשטער זאל עפענען די אויגן מיט די הערצער, טאטעס און מאמעס זאלן איינערקענען וואס איז גוט פאר זייערע קינדער און זאלן מצליח זיין אוועקצולייגן די אייגענע אינטערעסן אין די זייט, ווייל ס'האט ס'איז געווענטליך נישט קיין benefit פאר די קינד ווען מען impose ט מיינע benefits, מיינע אינטערעסן אויפן קינד, פונקט פארקערט, ס' create resentment און ס'גייט אין די opposite direction. אדם כעץ השדה, א מענטש איז צוגעגליכנט אזוי ווי צו א בוים. זאג איך, האב איך געזאגט פאר מיין זון'ס מנהל, זאג איך, קוק ארויס פון דא, זע די אלע ביימער, וואקס גלייך. קומט נישט קיינער אינדערפרי און זאגט 7 אזייגער, אה, וואקס גלייך, וואקס גלייך, דו ביסט פאררעכט, וואקס גלייך. ס'וואקסט גלייך אליינס. די זעלבע זאך א מענטש, דער אייבערשטער האט באשאפן, especially א איד מיט א הייליגע נשמה, וויל זיין גוט. און ווען מען זעט א בוים איז איינגעבויגן זאגט מען נישט, wow, דער בוים איז איינגעבויגן, ניין, טראכסט וועלכע human האט איינגעבויגן דער בוים. די זעלבע זאך ווען דו זעסט א teenager וואס איז אינגאנצן צוקנייטשט, דער קינד איז נישט די פראבלעם, וועלכע human האט איינגעקנייטשט דעם בוים, און unfortunately most of the time it's parents. Out of good intention. 100%. Good intention. נישט ווייל מען דערמאנט אים כסדר ווען מנחה איז. איינע פון די בודק ומנוסה, דו ווילסט ארויסנעמען איינעם די אפעטיט פון מנחה, איז דערמאנען פאר מאל א טאג ווען מנחה איז, ביסט גאראנטירט אז דער בחור גייט פארלירן די אפעטיט פון מנחה. יא אדער ניין? 100%. 100%. און איך וויל זאגן אויף דאס ארויף וואס דו זאגסט, וויפיל טויזענטע, איך וויל נישט זאגן טויזענטע, וויפיל הונדערטע מענטשן האבן מיך געזאגט, אלי, דו מאכסט דיך נאריש, און צענדליגע close people that I know, דו מאכסט דיך נאריש, הער אויף מיט די Instagram, דו post, דו מאכסט דיך משוגע, נעם א סתם, וואס דזשאב. דארפסטו עס, אדער נעם א דזשאב, אדער דאס, but מאך נישט משוגע, שידוכים מיט דאס, אין די end I found my שידוך through Instagram. So צו יעדע מענטש האט מיך געזאגט stop Instagram זאלסט קענען טרעפן א שידוך, וויל איך זאגן א גראבן F you, like וואס, לאז מיך אפ, טרעט אראפ פון מיך, you know, גיי יפשפש במעשיו, גיי check אויף דיינע מעשים וואס דו טוסט, 'cause there's a chance that you're wrong, there's a chance אז דו מיט דיינע שיטות און זאכן, there's a chance that you're doing wrong, וואס קומסטו מיך זאגן וואס צו טון? ס'איז זייער גרינג צו זאגן פאר יענעם וויאזוי יענער זאל זיך אויפפירן, have you checked your own self? אויף דעם זאגט די פסוק אם בחוקותי תלכו, טאמער מען גייט follow ען אין די מצוות און די morals און די values וואס די רבונו של עולם געבט אונז, גייט דער אייבערשטער געבן אסאך benefits, און די לעצטע זאך וואס די benefit ונתתי שלום בארץ, איך גיי געבן peace, זאגט רש"י, ווייל אויב ס'איז דא abundance, ס'איז דא שפע, און ס'איז נישט דא קיין peace, איז גארנישט ווערט. פרעגן אנדערע, אויב שלום איז אזוי וויכטיג, זאל דער אייבערשטער ווינטשן שלום קודם? ניין, פארוואס? ווייל ווען קיינער האט גארנישט איז קיינער נישט מקנא, און רוב מחלוקת הייבט זיך אן מיט קנאה. נישט איך זאג עס, דאס זאגן. Whenever somebody criticizes you, און דאס איז שוין אפילו אז ס'איז א legitimate reason, זאל ער זיך בודק זיין צו ס'קומט פון אביסל קנאה. So רבותי, משה גייט זיין א מוצלח, ס'גייט זיין success, מכאן ולהבא, פסל עילה לעילה, איך בעט דעם ציבור, פארגינטס מיר, פארגינטס מיר חברה. יא. קויפטס א דאס. קויפטס א שביתה spread, נאכדעם קויפטס א שביתה salad, און elevate ס ענקער גאנצע שבת, יעדע מסיבה, יעדע meal, ס'איז אזויפיל protein. Okay, גענוג געווען. יא, ניין, it's good. חברה, א גוט שבת, א גוט שבת. שבת. The final thing that I want to say is that ווען מ'רעדט פון acceptance, acceptance towards דיינע קינדערלעך, acceptance towards וואס איז אין life, אזוי ווי משה האט געזאגט, you know, going with the flow איז accepting אז יעדע זאך וואס געשענט, געשענט פאר א specific reason, פארשטיין דאס, באלד איז די פרשה פון יוסף הצדיק, די אייבערשטער האט אים געוויזן א חלום אז ער גייט זיין קעניג, האט אים נישט געוויזן וויאזוי ער גייט אנקומען דארט, פארוואס? ווייל ווען ער ווייזט אים ווען, וואלט יוסף הצדיק געזאגט, ס'גוט, ס'גוט, שכוח אייבערשטער, כ'וויל נישט די package. So accepting really of what is, I think that that's the one, און מענטשן ווילן אייביג וויסן וועלכע סגולה האסטו געטון צו ווערן א חתן, ס'דא איין סגולה וואס כ'האב געטון, which was that כ'האב געזאגט יעדע איינציגסטע טאג, האב איך אנגעהויבן זאגן, איך האב אסאך affirmations וואס איך זאג וועגן געלט, וועגן health, און איך האב אנגעהויבן זאגן יעדן טאג, I accept my relationships, I'm happy with my relationship status because I know that God is in control. אזוי האב איך געזאגט. Single, married, relationship, איך האב געזאגט I'm happy with my relationship status because I know that God is in control. א וואך שפעטער האב איך געטראפן מיין כלה. א וואך שפעטער. That's when I met her. כ'האב literally אראפגעשריבן, כ'האב די, כ'האב עס אין א note אראפגעשריבן די affirmation, און כ'האב א screenshot פון די message. So acceptance of what is, און דאס וויסן, און ס'איז זייער שווער, ס'איז שווער, ס'איז, איך האלט, יעצט קען איך זאגן, זיין אין א relationship כמעט א יאר, קען איך זאגן, ס'איז זייער שווער צו זיין single, ס'איז נישט fun, ס'האט, ס'קומט מיט אסאך challenges, ס'איז שווער אויך צו זיין אין א bad relationship, אזוי, דאס ווייס איך נאכנישט פונקטליך, but I'm saying to accept what is, ס'איז דא א story אונטער יעדע זאך, ס'איז דא א story, ס'איז דא א reason, און. On behalf of כלל ישראל, געב איך מזל טוב צו די חתן פון כלל ישראל, דער אייבערשטער זאל דיר העלפן, בשעה טובה ומוצלחת, love, happiness, שפע, נחת און געזונט, א בית וואס די שכינה רוהט דערויף, אין עס, ארום עס, איבעראל. אמן, thank you, און איך ווינטש אויך פאר דיר משה, און פאר די rest of כלל ישראל, געזונט, פרנסה, נחת, happiness, health און love, אסאך love, גוטע אמת'ע love, דו ווייסט ס'איז געווען זייער שווער פאר מיך, שלעפט זיך דא, ס'איז געווען זייער שווער פאר מיך צו ווערן engaged צו די מיידל, ס'איז געווען זייער unfamiliar, ווי נעם איך די גאנצע נייע love, דו love סט מיך endlessly, דו ווילסט חתונה האבן מיט מיך, דו ווילסט אויפבויען א family מיט מיך. פארוואס? ס'איז מיר זייער שווער, ווער, וואס איז דאס, like איך בין צוגעוואוינט צו criticism, צו שרייען, צו chaos, מ'האט צוגעוואוינט צו זיין single. It was a big challenge and she helped me through it. זי האט מיך געזאגט ס'איז okay, take your time, איך בין דא פאר דיך, איך פארשטיי דיך, איך love דיך, איך בין דא דיך צו געבן אמת'ע גוטע love. צו זיין vulnerable, דאס נעמט אסאך courage און trust. יא, איך האב אסאך געוויינט, די וואך צוויי פאר מיר engaged האב איך אסאך געוויינט, זייער אסאך געוויינט, ס'איז מיר געווען זייער שווער צו accept ן, פארדעם בין איך אזוי happy די וואך, יעדער זאגט מיר ביסט אזוי happy, מען זעט דיין happiness, יא, איך האב אסאך, no, אמת, it was very hard פאר מיר, איך האב אסאך געוויינט, און ברוך השם she was able to handle it, זי האט זיך נישט דערשראקן, you know, like, און כ'האב געזאגט, כ'האב געזאגט קלאר, איך האב אסאך questions, כ'האב אסאך סטרעס, און ס'איז זייער גוט געקענט handle ן ברוך השם, דאס מיינט באמת א גוטע זיווג, א גוטע פאר, א עזר כנגדו, so thank you השם פאר דעם, און איך ווינטש ווינטש איך פאר יעדעם איינעם ס'זאל זיין אמת'ע גוטע healthy love, מ'זאל וויסן וויאזוי עס צו accept ן, מיט אסאך אסאך געלט. איך דארף געבן א plug פאר סרולי גרין'ס נייע אלבום. געב א plug. ער איז א freaking superstar, מלא טאלאנט, יא. מלא מלא, ער איז אויכעט א בחינה און א מוסטער פון א בא לטהר מסייעין אותו, זיין motivation, זיין intention איז הייליג. Right. זאל אים דער אייבערשטער געבן ווייטער הצלחה, ער זאל קענען ארויסגעבן ווייטער music וואס איז relevant, וואס די יונגווארג און די פאלק קען identify ען מיט. סרולי גיי מעלה מעלה. דאס איז מיין favorite song. I decide to be. יא, shout out to סרולי און shout out to זישעלע, ביידע זענען געווען דא אויף די פאדקעסט. זישע איז דאך די מעשה. Good good people. So יא, איך האלט מיט מיין ברכה. ווינטש איך יעדעם איינעם אסאך שמחה און אסאך אסאך געלט. כ'מיין געלט איז די flow, משה. פרנסה, פרנסה איז זייער זייער וויכטיג, און ווידעראום חזל זאגן עס, דרך ארץ, פרנסה, איז קדמה לתורה. דרך ארץ איז פרנסה? דרך ארץ איז די way of life nature, די nature פון יעדע human און פון יעדע בעלי חיה אז ער דארף food clothing shelter, דאס איז פרנסה, און אז ס'איז נישט דא דאס. אלי, גוט שבת. באלד גיימיר שוין זאגן דא בבואו מאדום. חברה like share און subscribe, כ'גיי לייגן אלע מוישע'ס information אין די description, מ'קען ארויס reach ן צו אים, כ'האב א bunch bonus footage פון די פאדקעסט און פון אנדערע podcasts פאר ווער ס'ווערט א member, if you sign up it's $10 a month, supports the channel, און ס'העלפט ארויס, און דו קענסט זען א bunch עקסטערע ווידיאוס. כ'האב נאך איין זאך. כ'וויל plug ן מיין מלוה מלכה, כ'האב מיך געמאכט א goal די סוכות, ס'איז לאנגע מוצאי שבתים, איך וויל פראווען א מלוה דמלכה'ס מיט די תומכים מיט ידידים, איך ברענג מלך שביתה, שביתה salad, שביתה spread, גוטע vibes, זייטס זיך מקשר, רופטס אריבער דעם חבר, רופטס אריבער דעם ידיד, און הייבטס אן די וואך אויף א רעכטן פיס. יא, און reminder to support the sponsors פאר די פאדקעסט, they keep us going. This week's sponsors, last week's sponsors, Kosher Skinny Shot, 3M Vitamins, Bookwise Bookkeeping, their information is אין די previous podcast, and יא, thank you for being here, thank you for all the comments by the way, like, share, subscribe, it really means a lot to me, more than you even know, so thank you כלל ישראל. Thank you again חברה so much for watching this episode. First of all, shout out to our sponsors again, אייכלער זשודעיקע, מעכי from יחיאל'ס Rides, and Sell Active. All their information is in the description, so you can see over there their links or numbers to reach out and all of that. I hope you enjoyed the episode. Thank you so much. I love when we support the sponsors, even if you don't need the specific service right now, save the number of the sponsor, show them that you saw them from here because they keep the program going, they give me the motivation to go on, and I appreciate you. More than anything, thank you listener for being here, thank you for spreading the word, thank you for keeping it positive, and thank you for all the beautiful mazel tov wishes that I got from the entire world. It really means the world to me. Thank you so much. I hope that you enjoyed this episode. Again, if you like, share, subscribe, it really means a lot to me. Leave a comment, a super like, or if you join the membership I have from this episode, I have almost 15 minutes of bonus footage with Wolf Beer where we're just sitting and eating breakfast together. So it's very interesting and entertaining, and you get to support the channel. Thank you so much. Enjoy.